Czy to są ty chałupy miłe, czy ten sum hańdowny świat? Kaj też mi zostawiłe, gdycki wartko ucik czas. Z okien wyzyzują baby na mnie przocielsko co krok. Dycki nie wiem kaj, aby je roztomiłej mej wzrok. Do chałupy klupie miersko, kaj w oknach próżno i kurz. Kieby ganz tak niechersko, żodyn nie czakał mnie już. Dycki wrek szeftowani na stołach, wiecy, że cud drepcą panowie i panie postrzodku tych wszystkich bód. Wdzięczne ukłony dziwani, mocka lubieżnych słów, skinienia i rąk ściskani przenosi ich potoku. Na rozuwidziołech ją dycki lutum kole barewnych ludzi. Pan, co szumne miał oplyczki, pod rynkę dumnie ją kludził. Na rozuna zbledła cało, kie uwidziała dycki mnie. Po cichu się oglądała za mną dziwoko, kieby we śnie. Traci się dzień w poniewierce, w cesty wpaduje po wicher z pól. Sum nie wiem, czy by jej serce przenikło w postrzodku ból.